hatani debata nagabe turpuk jamita sadarion ima nasian panu tirang Daniel mamuka mai di Daniel 4 ayat 34b songonon mai dok disi ai saluhut tambahinan na hasit tongat do jala akal lapang na hati goran jala tatbait cado pajepolhon manangise namar pangalohon hajuk katon ido sahatna padohan ni Raja Nebukadnezar do tutupukon. Ia Raja Nebukadnezar ima raja di harajaon Babel. Naso manadda jala naso Persia tu debata Jehovah. Di pangasad do gogona dohot huasona di dok songonon. Daod do Babel nabuluni. Nahu pauli bahen hudulan ni harajaon marhite-hite gogo ni hasangapokku bahen hamuliaon ni hatongamokku ido didokna tajamai di ayat 20 itu ala ni gijang ni rohanai Roma hata ni Jehovah tuibana madok iya harajaon ni nunga mucat sian ho ikon pabalihon ni halak ko siya tonga ni jolma jela sisada inganan maho dohot akka binatang di harangan. Jala lehonon nama tuho mangan duhut-duhut songon lobbu pola 7 tahun masa tuho. Paima dung di hatopot roham saguru di debata nati pulido harajaon ni manusia di ayat 20 sia. Dung masa uhumi tu ibana maroha ma ibana manol soli jelamu ba marohana di hatihana songonima didok ibana tutpukon marumang panidangian do taida padohan ni Raja Nebukadnezaron. Na taida siani ima di parhatopot jala diha persei raja ido hagogon dohot huaso ni Jehovah. Jala songon raja ibana di harajon Babel diha tahun ibanai tuakka rakyatna. Asa sude pangisi ni harajonna gebe Persea di debata Jehovah. Suang songonima nang tuhita di tikion marhite turpukon nunga dohot hitau bege panidangion ni sahala raja naso Persea hian tu debata hape gebe Persea lapatanna hitape dohot maka tidak konturpukon dingolutta sigalupari jalatada nina dohot hita maka tidak konturpukon taida mai sian patulota manang parangetta gabeakta namangulahon hasitongan dohot hati goran hita saleleng hita di tanaon alai dauma yanggo namangulahon hajahaton molo taida di praktik kianon hati goran dohot hasitongan nima naung so tarida be nuaeng di bagasan ngolut tahun sebaliknya holan nama siak kalakalan nama matsi pautotoan adong pe huasona dang di bahini mak ngurupi donganna diakka pengadilan pe jot-jot nasalai gawi sitong dungi akan sosalai tuhurungan dohot akan asing dope songon akka halak Kristen hita si pasidi ngotta dona songoni ai Persea mahita pade polon ni debatado sogut akka pak jahat di tanaon Persea mahita adong do patuhuman sogut bahenon ni Tuhani tuakka namangulahon hajahatoni
Amin. Ale Jehovah Dewata na di banua gijang, sai pat gogoi mahami, mangolu di bagasan hasitongan, dohot hati gotan, asaunang tak jepol hami sian jolom. Amin.